Nyan, meunyoe ka ék takuasai nafsu, pike 100 persen keupada pane langét, pane bumoe, pane droe tanyoe, sampailah keupada kamal khas. Nyan cara. Ka geupeugah, masalah han ék tapeubuet nyan nomor dua. Nyang peunteng ilée beuphom. Teuh kamal, teuh cara, ka lheueh geupeugah lé Imam Ghazali, lôn tukang baca, ka lheueh lôn baca. Tinggai bak droe mantong. Nyan di satu sisi karena kebahagiaan di dunia. Karena makna kebahagiaan jiwa geutanyoe sebagai manusia mencapai puncak, puncak bahasa Indonesia, puncak bahasa Aceh, bandua beutôi. Kesempurnaan. Walaupun tingkatan kesempurnaan itu tidak sama antara sidroe ureuëng dengan ureuëng yang lain. Nyan baru trok. Nyan surah likot, jadi dak teungoh baru kan na faedah. Dan tetapi tidak menyadari ia seseorang dengan demikian kelazatan selama kekal ia dalam ini alam. Nyan nyang gagah. Nah, hana pakat lé. Ka tausahakan cara untuk mencapai kamal, tapi han teuteumé hinoe donya. Harus maté lé. Meunyoe di donya kan sa'adah nyang maksud hinoe. Karena sa'adah nyang maksud hinoe adalah ukhrawiyah, kan sa'adah dunia. Hal keadaan seseorang meunyoe mantong dalam alam dunia teuteugah han trok bak kesempurnaan bunoe dengan hissi, takhayul dan awaridin nafsi. Itanyoe, meunyoe sesuatu nyang tapike deungon pikeran, tapi han iteumeung lé panca indra nyang limong, hana meurasa lazat. Walaupun peue hadih nyan, halawatut tahqiq aladzu min mufakhazatin nisa. Halawah mameh. Mameh mangat meurumpok hakikat sesuatu leubeh lazat daripada Ha, manok, kap lé ni. Ah, Kentucky. Ha. Nyan ka geupeugah. Tapike meurumpok hakikat. Han lom meurasa lazat seulama na peunghalang, yaitu hissi. Han timbang. Geutanyoe nyang timbang beudeuet ta-eu, beujeuet tacom, beujeuet taraba, nyan baru meurasa lazat. Tapeugah kuri nang lom jeuet teuma. Mubura lam ulée teuh lazat taéh ngon ureuëng inong. Hana. Hai hana kan? Lam ulée teuh meugebu-gebu lazat éh ngon ureuëng inong. Ternyata, ha. Nyan lôn mé surah nyan nak bisa neupahami alam khayal, alam hissi belum mencapai kelazatan. Tapi na, boh na deh ka putôh surah, ka hék tapike. Tahqiq di alam khayal tanpa hissi hana 100 persen lazat. Nyan meunyoe contoh bak ureuëng muphom laju kan? Hai. Nyoe ka contoh bak ureuëng inong kan muphom laju. Tapi nyang gohlom kawin Mantong di alam khayal cit, ya. Na laén contoh, nyan contoh lôn peugah-peugah tanyoe. Kalladzi, sama seperti seseorang yang dihidangkan makanan yang sangat lazat. Meunyoe Samalanga Siti Zulaikha. Kheun ureuëng Aceh, dalica. Dan pada perasaannya itu tertutup. Lidah gobnyan ban lheueh geupajoh ranup. Peue contoh laén nyang lidah tanyoe teubai sapeue hana minyueng, takab capli hana keueung. Peue? Boh salak. Teungku Medan boh salak. Karena na boh salak. Laén bu ranup. Bak lôn ranup. Karena masa lôn pajoh ranup, meunyoe ban tapajoh dan cukup ngon alat jih nyan peue nyang tapajoh hana rasa lé, dada lica hana mangat. Nyang pulang keudroe. Yang penting perasaan lidah tertutup, makanan lazat ka dihidang. His hana. Hissi kan termasuk lidah. Ka tutup, ka teubai lidah. Hana rasa makanan lé. Nyan contoh nyang geuboh lam kitab. Pajan na rasa, yazulul khadar. Hilanglah yang tertutup pada lidah, maka menyadari dengan lazat yang bersangatan. Ban hana lé tutup ngon ranup bunoe bak lidah, baru ruméh mangat that lagoe dalica nyoe. His. Khayalan, tafakur, kombinasi dengan his, baru terasa lazat. Puwoe kepada surah ban bunoe, fal mautu mathalu zawalil khadar. Mati contoh hilangnya khadar. Selama lam dunia nyoe tertutup. Karena nyan di alam khayal hana hissi. Oh maté nyan baru meurumpok. Inoelah posisi para aulia galak keu maté. Nak langsung meurumpok keulazatan dan yang utama sekali meurumpok dengan Allah. Geutanyoe ya. Hana lom siap. Yang di alam khayal nyan meunyoe hana maté, hana trok. Oh maté, ka trok. Untuk dunia, kombinasi di antara alam pikiran dengan hissi baru terasa. Lagée di dunia, meunyoe hana hissi, hana terasa lazat. Untuk akhirat, meunyoe belum maté, hana terasa lazat. Bina amalan tanyoe peubuet inoe, yang top-top, yang top-top tapilih. Peue na minyueng dai? Hana. Begitu maté baru. Karena awal akhirat adalah lheueh maté. Mantong neudeungoe lé pakon deuh. Nyan keuh lagée nyan. Hai. Hantom neudeungoe nyan keuh lagée nyan. Ubena pemikiran dalam dunia, amalan dalam dunia hana terasa lom lazat. Lheueh maté baru terasa lazat, pakon ada surah makanan lidah teubai, na bahasa Aceh ka teubai lidah. Gara-gara pajoh ranup meunyoe nyang ka lôn rasa nyan. Karena lôn jameun hobi that keu ranup. Karena nyang hana pajoh ranup walét. Minék mak umi pajoh ranup. Mak walét, abu nék hana lôn deungon kalon pajoh ranup. Na syok, nyan nyang lôn mita uroe nyan. Syok, na neuteupeue syok? Kunengan bulat. Rayeuk bacut daripada beusoe geurita angén. Cubék. Nyan pih hana phon lôn baroe bancéh ni Allah pulung. Syok ranup adakala cubék. naga jih lagée beuntuk obeng. Pasoe pineung, pasoe ranup, pasoe gapu, pasoe alat. Ha. Abu Keumala, alah, almarhum, trok bak keunan geumeulucu. Hana dupa geuteumé cukôp lagak. Geumé, até duek-duek. Ha. Wah, bak aju. Ha. Geutok, geutok. Nyan bak nèk Mak Walid na, bak nèk Mak Umi na, itreun ata nyan bak lôn siat, sehingga lôn mé sajan ho nyang lôn jak. Meunyoe ureueng ka muphom, trok lôn ka toe ju keunan. Kan ranup biasa, ranup luar biasa. Na pakai ju-muju, na pakai Peue tamupakat? Pineung, ranup, gapu, nyan cit ata wajéb. Nyang sunat, ju-muju. Gapu naga. Na nyang lagée boh lia? Cukôp. Tapi hana cukôp. Boh cukôp tu. Seungam babah watée tapajoh, sikilometer ureueng kontak. Jak Pat, ranup mangat that beuh. Nyan awak bloe-bloe ranup ipeugét nyan. Ha, peue na pineung dalam. Boh nyan pineung tuwon, pineung tuwon, ka pakai gula, nyan beuli. Yang penting kamal insan kamoe, ata nyan satu keulazatan, jiwa geutanyoe meuhon keunan, teutapi nisbah uroe akhirat harus meulalui maté. Dan sunggoh lôn deungoe nyan na teujalok neuh keunan ureueng. Biasa meunyoe droeneuh bermakna yang didahulukan laju. Nyoe kan? Karena jareueng, neukeubah. Hai. Nyang gohlom-gohlom na neukeubah. Tapi agam kon inong. Nyoe inong jeuet cit mukadamah. Dak kala ka lheueh na neupreh. Na nyang agam. Dan sungguh nyan Imam Ghazali berarti leubeh rayeuk tingkatan muqaddam dengan Imam Ghazali. Lôn deungoe akan muqaddam pané gobnyan daripada keulompok ureueng ikot sufiah. Ulama sufi. Nyoe ikot kan, kan geujak bak khauri. Dan nyoe na ikot teungku jak bak khauri. Bu lagèe droe teuh. Menjelaskan dengan bahwa sungguh ureueng yang sedang menuju kepada Allah Taala. Makna menuju kepada Allah Taala berkecimpung dengan ibadat yang dapat mendekatkan diri gobnyan dengan Allah. Melihat ia akan syurga, padahal dia masih dalam dunia. Nyang ka sering tadeungoe ureueng keuramat deuh syurga. Padahai gobnyan gohlom maté. Nyoe pat ka geutuléh lé Imam Ghazali yang sumbernya daripada muqaddam, sidroe ulama sufi. Tapi kan man tahu lé apa? Ureueng nyang ka dalam ibadat untuk mendekatkan diri kepada Allah kadang-kadang kasyaf. Sampai-sampai syurga deuh kalon. Nyan ureueng lagèe nyan bak geujak tahe hana geuteupeue sapeue lé, hana geuthèe droe lé. Lazat dengan kalon syurga yang dalam syurga nyan tho budiadari. Meunyoe ka deuh budiadari, hana buta-buta lé. Bak geujak inan teudong. Tahe pike geutanyoe karap maté. Padahai menikmati kelazatan yang hana deuh bak ureueng laén. Wal firdaus a'la ma'ah. Salah satu nama syurga lapan adalah Firdaus A'la. Na tajangga nyan, padahai inoe mok-mok geuh dalam hatinya tergambar, terbayang. Cuma cara kan kalau lôn peugah baroe, ureuëng nyoe hana pernah geukalon ngon mata ulée. Itanyoe na cit kasyaf. Tapi takalon ngon mata ulée, bayang dapu bak ma teumanggu di rumoh. Ha, kan deuh? In amkanahul wusul ilaih, yang terbayang Firdaus jika mungkin akannya sampai kepadanya. Calon, ya. Gobnyan dalam salik menempuh ibadat mendekatkan diri kepada Allah ka trok bak tingkat calon menempati syurga Firdaus. Lam até nyang kana ka deuh. Oh, lagée nyan. Kan hana pré ibadat. Hai, tanyoe ka caleg, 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 legislatif, caleg nyang beutôi. Nyo kan? Calon legis, bék caleg. Berarti jeuet cit nyan caleg bahasa Aceh. Meunyoe prosedur bahasa Indonesia harus caleg. Nah, beutôi lé, nah, beutôi peugah bék tahu. Beukah na ipeuduek lé ka batuk. Na meuri rayeuk lom su na lam peubuet lom. Rayeuk lah. Alah. Namanya serius lagée nyan kan. Meunyoe meuem-em, teungoh mandum tu. Nyang ka yakin, nah, ka mumpok nyang tuléh Imam Ghazali sumber dari Muqaddam. Deuh dengan kasyaf. Cuma hana geutuléh inoe kalimat kasyaf, tuléh pada laén. Tapi ingat, na kode untuk trok keunan, biasanya sampai kepadanya dengan menjauhkan diri daripada rintangan. Dianya rintangan itulah dunia. Modal utama nak trok keunan bék na teuikat até ngon dunia. Na payah peugah nyang teuh dunia. Dunia nyang hana manfaat lam kubu. Watée ka maté nyang hana manfaat nyan donya. Lam udeb nyan macam tapeubuet. Hai seutôt watée lam kubu nyan geukheun donya. Engkeuh bék bagah-bagah tacap. Nyan jinoe nyang keunong cap geutanyoe teunggu. Na moto, na honda, na rumoh rayeuk. Jamé 500 sigoe trok. Nyan nyoe, itinjau rot rumoh, artinya itinjau rot moto, itinjau rot pakaian. Kiban ulama inoe. Khawatir. Khawatir. Nyoe lôn peugah na beda, bék trok bak droeneuh. Pih neukheun nanti. Geutanyoe pakai kendaraan mewah. Nyang peurtama ilée bék pike lé ureuëng nyang na péng. Abu hai geubé, hai geu-é. Cuma abu ék nyan ladôm goblok. Nyan posisi geutanyoe. Oh, lheueh na moto ho geujak. Na geujak ba ni inong gob. Jak seumeubeuet. Keupeue nyang mewah? Meunyoe moto Chevrolet nyan tajak seumeubeuet u Langsa, trok keudeh payah taéh ilée dua uroe. Nyan teuduek payah tulak bak rot. Ka maté. Treun tulak bak rot. Lôn watée gohlom lôn rasa mangat duek moto gét, bak lôn Chevrolet mantong ka jeuet. Walid Marhaban almarhum, gobnyan lam politik udeb. Hana geubloe moto. Geupeungon ngon bupati. Pajan ijak bupati u Aceh, meunumpang siat. Land Cruiser, ya. Ya, bupati pakai. Ban geuék teungoh trok Banda jaga, cukup toe bakongan ngon Banda Aceh. Jimeu'en pikeran lôn nyoe bukon. Rupanya, oh, taék moto nyang gét nyoe. Watée nyan baru lôn bloe sedan bekas. Sepakat dengan Sabirin almarhum. Awai gobnyan geuék nyang 100, Hijet 100. Peue tatanyong moto dan wan. Hijet 100 lagée dara paya, model dara paya, nyan moto Sabirin awai. Geubloe sedan bekas lagée lôn. Umbam meurumpok geupeugah, "Walid gura lagoe. Uroe jih ngon Hijet lôn jak u Banda, payah mita ureuëng-ureuëng di ateueh keudè. Nyoe ngon sedan nyoe hana sapeue pih." Tatreun moto, padahai ka 2 jeuem siteungoh tajak lagée tateubiet di rumoh. Nyan, lazat. Hai? Lazat. Meunyoe mengarah kepada kepentingan agama, lahé dunia, batin akhirat. Na hadis kan? Le that buet nyang lahé jih dunia, tapi deungon gét niet, jroh niet jeuet keu akhirat. Dan sebaliknya, le buet nyang lahé jih akhirat, tapi hana gét niet jeuet keu dunia. Nyan beugét muphom, bék ikot geutanyoe beuet keupada ureuëng nyang awam, nyang geucab laju asai peue teukeurah elit, elit. Elit kaum dunia. Abu mudan, mana mandum bék neukalon lôn mantong. Kalon Paya Pasi. Kumoto. Umi geuba mai keudroe almarhumah. Umi. Kurah agam lagée nyan geuseumeubeuet ju. Nyan. Ayah na ureuëng lagée nyan kan? Kan nyoe kan? Dalam video. Kurah agam geuseumeubeuet. Geumai moto keudroe ubé raya, Land Cruiser. Kayu ju. Nyan. Na muphom teuh dunia. Berarti tanyoe seumeubeuet, taék moto, taék Honda, tujuan seumeubeuet nyan óh maté na manfaat. Berarti kon dunia. Ureuëng nyang untuk keuseunangan tok-tok hana meuikat deungon agama bacut, agama adak hana seumeubeuet na geujak meuseujid, geujak ikot pengajian, jeuet keu akhirat. Nyan barô trok bak lazat bunoe likot. Pinah rintangan. Teuh rintangan dunia. Na teuingat hadis, "Hubbud dunya ra'su kulli khati'ah." Terikat até dengan kesenangan dunia punca modal utama untuk berbuat kesalahan. Menghalalkan segala cara meunyoe ureuëng ka ingin senang di dunia. Pakriban cara beutrok, hana cara nyang haleue, cara nyang hareuem pih jeuet. Nyan kon membela diri. Nyan keu gob nyan. Geubela droe, karena ka moto gob. Kenyataan, neukalon keudroe. Ho lôn manfaatkan moto gob. Meunan cit lam kantô lôn AC dua boh. Bangku meugob-gob watée taduek. Ha, nyan meunyoe tanyoe tamong ureuëng bangai, meudonya. Geutanyoe teungku, kayée seunang, teutap na ureuëng nyang hana seunang, na ureuëng dengki. Biasa. Tapi ingat, al-hasud la yasud. Pendengki tidak akan menjadi pemimpin. Ha, watée nyan bahasa tapi. Dan hék hana piôh-piôh. Mita cara, tapi mita cara. Nyang ureuëng didengki bahasa. Mita cara tapi. Bék jatuh lé. Nyang ka saboh, alaék dunia. Cinta dunia sebagai rintangan pinah nak trok kepada salik bunoe, deuh syurga ngon até, deuh firdaus lam até. Ikbab, bi jumlati himmatihi ala tafakkur fi umuril ilahiyah. Uroe nyan peue na teubiet makna ikbab? Nyan makna jameun gom droe, tapi hana garu-garu muphom laju. Hana gampang buet jameun taslim kepada guru. Barangkapeue boh makna ka keujeuet laju. Jaga tapi peue teuh guru nyang boh makna kalimat nyan, meunyoe keunong gobnyan ujian harus ikut lagèe gobnyan. Nyoe, man, itu pulom na beungèh bacut. Ka meunan akai guru. 100 persen deungon mandum cita-cita gobnyan ateueh teumike pada urusan keutuhanan. Hana teupeu pike. Nyang hanjeuet pike zat, nyang bèk tuwoe bunoe. Nyang hanjeuet pike teuntang zat Allah, nyoe kon zat Allah. Ilahiyah. Posisi Allah sebagai ma'bud bagi geutanyoe. Nyan beuna lam até sabe, tapeupaneuk laju até gobnyan seulalu ingat kepada Allah. Geutuléh barangkapeue jih. Latihan ka lheueh tanyoe lam suluk. Hai dong ka jeuet mengaku belum sanggup. Wah, boh tabah mat laju na buku cit. Hai boh tabah. Ulama-ulama kena boh tabah. Boleh jadi, boleh jadi hanya formalitas pun. Peudeuh. Ilôn nyan lôn mé. Ngèk-ngèk cit. Untuk musyawarah. Ulama jih pakon geumat bak meutabah. Kadang na murid di huweuh jih. Abu, hantom mat bak meutabah. Tamat sigoe-goe. Bèk weueh murid. Babah main-main laju kan. Mandum cagok nyan. Nyang keupeureulee tabeuet, maka tabeuet. Nyang beutôi kon meucéh ngon boh meutabah. Cuma keupeue pakai boh meutabah, hinoe na urat kontak kepada hati dengan tagrak tabeuet boh meutabah jaga aurat. Tapi ingat, salah meunyoe pakai nyoe. Nyan teuseurah bak droeneuh. Seumau gue, seumau gue. Gue lom. Boh meutabah ngon punyueng geurôn. Kan ngon aneuk inong jaroe. Nyan watèe na ureueng mat boh meutabah takalon geutanyoe geurot, urot, urot. Berarti leumo hana seb lom. Payah tamah lom leumo. Leumo teupeu lah. Tu. Nyang gurah ubé buet hana teumayang. Kayak jok leumo saboh. Na tingkat ikbab nyoe. 100 persen gobnyan ubena keusanggupan teumike bak masalah keutuhanan sehingga terbuka baginya seseorang dengan ilham ilahi oleh gleh. Glehnya ada likot tu. Jadi, ilikot hana geutuléh kasyaf, nyoe ho baru tateumu. Kondisi nyang lagèe nyan nakeuh kasyaf. Di syurga ngon mata até, di firdaus ngon mata até, watèe gobnyan kaseb tinggi dalam beribadat hingga hana meusangkot até ngon dunia, geuseumike hanya pada masalah keutuhanan. Kasyaf. Ata likot peunoh hana tuléh nyoe. Pane teuka ilham ilahi. Tidak ada lembaga pendidikan. Cimita, cimita, cimita. Jawa, Aceh, Yaman, na lembaga pendidikan kasyaf? Hana. Ilham. Lôn ka troh. Hai, ilham surah hai tanyoe nyan. Nyan nyang peureulée. Laén nyang peureulée. Oh, hana muphom surah, tab muphom. Nyan datang dengan tiba-tiba adalah petunjuk daripada Allah. Nyan, wa dzalika inda tasfiyatihi nafsah an hadhil qudurat. Bermula demikian kasyaf dengan ilham ilahi ketika peuglehnya seseorang akan hatinya, nyan bak salek woe daripada ini segala yang ceukoh wah. Ka geubalek nyan, bunoe alaék dunia. Nyoe ka kudurat, penghalang untuk gleh até, ingat selalu kepada Allah. Ka tapeugleh até daripada meusangkut dengan dunia, nyan ka toe geutanyoe keunan. Nyoe hana teugantung bak carông. Hana meucé carông. Nyan hideh. Wabillahi taufiq wal hidayah. Guru irsyad, bimbingan. Nyoe lagée nyoe, lôn baca keuramé droe. Teutu'oh sidroe, dua droe meunarik dalam até, geuamalkan. Terus, jadi hana terikat dengan guru. Belom lôn tukang baca cit ureuëng kreh keudroe. Cuma lôn baca ata Imam Ghazali. Imam Ghazali, ya, jeuet tapeugah bacut. Lantô lôn biôh na. Sebenarnya doktor dan ureuëng urot lôn ibi duek hana meusateue. Cuman ka tahu meusateue mangat. Kursi nyoe kon kursi meusateue, baru meusateue tabeuet tapak keunoe jeuet. Kuat lam lôn peugah tanyoe. Imam Ghazali nyang karangan gobnyan teungoh tabeuet jinoe dudoe kasyaf. Awai kasyaf adik. Thon Ahmad, Muhammad. Ahmad. Saboh watée seumayang dua geuh. Nyang dai imum, Imam Ghazali, hai cit ka imum. Meunyoe Ahmad hana imum, bayang dulu. Trok dua rakaat lé adik geupasah. Hana ikot lé. Geuparak. Pasah nikah, ha? Geuparak, ka geupasah. Han geujeuet tanyong nyan ban keumuliaan. Adoe aduen dak deh ka mangat that geuhôi ju hai. Pakon hana abéh ka ikot imum ngon lôn bunoe. Ha? Geukheun bak mak, "Mak, neutanyong siat, pakon si Ahmad dua rakaat jikot lôn, nyan diparak." Geuhôi lé mak, "Mat," ka meunan geuhôi. "Pakon hana abéh ka ikot abang seumayang leuhô, abang meuhé." Nya. Geupeugah lé mak bak Imam Ghazali, "Si Ahmad dipeugah gata meuhé." Hab tinggai geulaju. Teungoh geutuléh kitab Ihya bab hé teulintas surah dalam pikeran. Na teuingat? Na teuingat? Syaitan, Iblih, deumi nak bék sempurna ibadat geutanyoe, na barang gadôh dipeuleumah dalam seumayang. Gadôh hana kunci Honda, hana peue seutôt seumayang ju, barang peue seumayang ju. Nyoe kan? Nya, bukan nyoe tuan meutuléh lam kitab, ka lôn peugah lom. Nyan Imam Ghazali. Nyan bék salah keucok, cok keusimpulan paloe. Imam Ghazali pih na teuingat keuhé tanyoe. Dari phon seumayang sampai akhé ingat laju mulai keu nyoe keu contoh. Oh lheueh nyan meupikéran Imam Ghazali, gohlom seb meunan di lôn, ka awai teumeung lé adik. Barô geuhôi, "Mat, mat lom." Hai. Nyoe ka peugah ubé bu. Pat ka gurée kah sampai ka trok tingkat nyan. Geupeugah teuk gurée lôn meunyoe neujak seutôt, neujak laju u kota Baghdad. Keupeue nan teuma? Eh? Samalanga pih jeuet. Neu-eu laju nyang cop-cop silop. Lapak gobnyan neubeuet, geucop silop gob nyang putôh, kon cop silop barô. Nyang barô na cit na. Dak cop nak gab lom bèk bak putôh. Nyan keuh gurèe lôn. Geujak, singkat cerita kan, geujak Abi Saleuem, peue peureulèe nyan. Lôn keuneuk jak meugurèe lé abu keuh lé peue keuneuk na abu nyan. Preh lé that. Han geulayani meunyoe gohlom seuleusai buet. Nyan beujeuet keu cuntoh. Jadi tanyoe teungoh taseumeubeuet, trok jamé, ka tapeupreh beuet aneuk miet jak layani tamu. Tidak boleh. Istiqamah khairun min alfi karamah. Peumulia jamé karamah, keumuliaan, istiqamah teungoh seumeubeuet hanjeuet reuloh. Hinoe lah pedoman lôn hanjeuet jak seumayang manyét meunyoe gohlom treun jeuet. Trok keudeh geupreh nyan, geutôb keureuja gobnyan poh 6. Geupuwoe teuk bak dayah lhèe bak rumoh. Trok keudeh kan geupeubeuet laju. Geuyue keureuja ilèe. Watèe teungku bunoe geuseumeubeuet, Imam Ghazali kan ka siap ngon lagèe bajèe awak tarim laju. Di bajèe gamis, na bajèe luwa, na ija limbot sikrek. Geuneuk ék beuet. Geuheu-heu laju. Hai, ék guda beuh ilèe. Geusampôh brôk, geuyue beuh ék guda lhèe uroe. Peue nyan? Peue atra nyan? Ha? Oh, peudeh ék guda. Kan. Keu aju sapo-sapo roh keudroe. Mahasiswa. Ha, ospek. Di ulama pun ada ospek. Abuya Mendawali. Watèe trok Abu Keumala keudeh, Abu Keumala hinoe ka teutôp nyoe. Lé keupiah putéh, ija putéh teutôp. Geuneuk ék bak Bustanul Muhaqqiqin, geusampôh brôk ilèe di Abuya. Pakon? Karena ulama na firasat. Keunan lam hadis, "Ittaqu firasatal mu'min." Kan ulama pih geutuléh inan, mukmin ada firasat. Nyan dalam pemikiran Abuya mungkin, nyan meunyoe tayue ék beuet laju kan, mo meuteuk, trok keudeh u Labuhan Haji mangat mantong, asai ka trok yue ék beuet ju bak rayeuk Bustanul Muhaqqiqin. Han meurumpok. Teungoh lôn ingat pat na lom contoh, kupulo that contoh man. Jadi Imam Ghazali geupeuhaluet aléh sulok 40 uroe, gohlom teujadi peurubahan. Geutamah 40 uroe teuk ka meuri, meubreng-breng di mana lagi. Tamah 40 teuk jeuet 120 baru trok bak tingkat kasyaf. Jadi bukan hal yang mudah. Meunyoe tabaca siat mantong, ka trok nyang kasyifu, ka trok ju nyang kasyifu. Tapi dalam praktek, dum Imam Ghazali kon geutanyoe, 120 uroe dalam suluk. Inoe salik itu. Suluk, salik, taban. Karena kalimat salik pun. Tuh. Makanya, dalam kitab Ihya, Imam Ghazali le geutuléh hadis dhaif. Ingat, untuk tashih hadis kon dengan perawi mantong, na dengan kasyaf. Kon dengan sanad mantong, na dengan kasyaf. Nyang saboh. Nyang keudua, nyang geutuléh hinan kon masalah hukum, masalah ibadat, masalah beramal. Beramal dengan hadis dhaif boleh, nyang bèk maudhu'. Nyang namanya maudhu' cit hana beuna. Muphom kan? Nyan gura teuma kitab nyoe. Ka hék tabeuet likot, tabaca likot, tapike ka trok. Geutanyoe ka u dalam, nyoe ka geukira nyoe. Geukira saboh-saboh, kon mandum nyang tabayang ubé nyang ka tabaca likot. Nyoe ka rab trok bak saboh kesimpulan. Yang sa'adah itu apa? Gura? Hai. Nyang lagèe nyan. Nyang lagèe nyan tabeuet. Nyang bèk geutanyoe tapike ka troh beda ngon ureueng laén. Oleh nyan, hana meuta-usaha lé, ka troh usaha lom. Nyoe watèe lagèe nyoe tabeuet, ka ujong iteubiet, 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 hana pat-pat lé geutanyoe. Nyan ka beutôi. Meunyoe mupat posisi, hana beutôi. Dan bermula pun na tinggai cerita tu. Ka habéh? Ka 10, 120. 120 uroe baru tercapai wusul hatta yankasyifu lahu bi ilhamil ilahi. Ka geurumpok kan. Nyan nyang geupeurunoe lé gurèe bunoe kon kasyaf. Geupeurunoe meurateb. Geupeurunoe cara ingat Allah. Oh ka dawam, ka idong ingat Allah lam até geuhnyan baru trok. Karena bèk tuwoe bunoe. Tafakkur fi umuril ilahiyah. Nyan nyang geupeurunoe. Saban deungon geutanyoe jok tarekat Naqsyabandi bagi ureueng suluk. Kan hana tapeurunoe kasyaf geuhnyan, tapeurunoe meuzikir. Dalam tarekat Naqsyabandi, watèe suluk padub lapéh zikir. Hana jeuet lôn hafai, karena pih hana lôn hafai, kuhafai. Nyang teuingat phon ilèe, nyang ngon seuneulheueh di teungoh-teungoh, oh, phon Allah, Allah. Ya. Allah, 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 Allah. Seubeuna jih, nyang ka teuingat keunan lom, payah peugah lom. Kan Allah, Allah. Nyan takheun ngon até. Nyang zikir ingat Allah ngon até. Nyan nyang muphom. Dalam praktek mandum salah. Pane trok teuma bak kasyaf. Meuzikir pun hana beutôi lom. Di mursyid atau munafis geupeugah tazikir dengan ingat Allah lam até. Trok óh até peubuet, Allah, Allah, Allah. Cuma kan lidah keu até, kon nyan. Ingat kon kheun. Jadi jeuet panyang. Panyang lam até nyoe, nyoe kon lam até, lam lidah pun, tapi keu lagèe nyan. Allah, boh meusaboh ija aju. Karena zikir até nyan hana satu, dua, tiga jih. Boh meusaboh jeuet tarek ubé ité, bèk neupaksa tapi. Ureueng pandang ala jaroe 10 neuk teuka tarek, bèk lagèe mangat mantong. Nyoe na satu sisi bahaya. Ureueng ka biasa zikir Naqsyabandi, tasbeh hana trok 33. Nyang keujih inoe na lôn peurunoe, cuma hana ureueng amal mungkin. Zikir watèe geupimpin lé ureueng ikeue, geutanyoe bèk taikot abéh, beuna tabileueng keudroe teuh. Ureueng ikeue teuingat gampông. Ka 50, subhanallah. Sampai kepada demikian, itulah sa'adah. Ka kesimpulan. Di sa'adah, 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 meu-20 goe ka na geutuléh likot, nyoe uroe nyoe ka trok, ka trok peue? Tabeuet. Hai. Bèk droeneuh, mangguté meutinggai lôn. Ka trok bak tabeuet. Bahagia nyang geukheun likot, nyang maksud hinoe adalah bahagia ukhrawiyah, ka trok bak tingkat kasyaf. Dengan meninggalkan segala kudurat dan alae yang menyangkut dengan dunia. Pat posisi amal, dan amal dianya itu penolong di atas sampai kepadanya. Yaitu 120 uroe beramal. Ilmu hana payah geupeugah lé. Nyan modal utama lé. Ilmu, amal, baru trok kepada sa'adah. Kami. Nyan keuh, ka hék tabu likot. Karena ilôn pih hana lôn beuet, ka keuh peugah aju, peugah aju. Putra, oh, bahagia, bahagia, bahagia dunia dan akhirat. Ternyata bahagia adalah kasyaf. Meureumpok ilham ilahi dengan modal adalah beramal. Maka mereka itu, para ulama, itu kelompok yang mendakwa na trok bak makrifah dengan munasabah ilmu dan amal bagi sa'adah. Cara trok kepada kasyaf, makrifah, nyan dasar ilmu dan amal. Dimé geutanyoe, dimé geutanyoe lé ilmu dan amal kepada sa'adah. Fahadha huwal manhajus tsani. Ini, dianya ini adalah cara yang kedua. Cara yang kedua, tanpa beramal, cuma na beramal cit, tapi melalui makrifah. Dan sampai kepada yakin pada barang yang geukheun oleh mereka itu, akannya barang itu kesukaran. Ya, kan? Ka phui aju, phui keutroe. Hana brat lé keutroe, ka phui aju. Sadib peugah ka trok bak tingkat nyan itu bersangatan. Dan untuk trok kepada yakin, lagée nyang peugah nyan, sukar. Dan dianya seseorang dengan dakwa mereka itu firqah tidak dikenalkan kecuali dengan mujahadah dan riyadhah. Usul, dianya usul dengan dakwa mereka itu firqah tidak dikenalkan kecuali dengan mujahadah dan riyadhah. Untuk trok kepada yakin, dua, mujahadah dan riyadhah. Mujahadah lawan segala rintangan, riyadhah membiasakan diri. Kombinasi lom nyan. Lagée ureuëng nyang kombinasi ilmu dan amal untuk trok kepada yakin melalui lawan nafsu dan melatih diri. Sebagaimana barang nyang geukheun lé Allah Taala, "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ureuëng nyang berjuang pada jalan kamoe, sungguh kami peutunyok mereka itu akan jalan-jalan kamoe. Nyoe pangkai lom, pangkai mangat trok nafsu talawan, awak nyan melatih diri, termasuk nyoe cara tarekat Naqsyabandi, amal pelajaran-pelajaran dalam suluk. Maka kewajiban di atas kamu dengan mujahadah dan mengasingkan diri bagi tuntut. Mana tajarrud nyan kon lôb lam guha, bék le kegiatan laén di sampéng geutanyoe talawan nafsu, beuna tatuntut jalan nak trok kepada titik yang terakhir. Maka meunyoe na lagée nyan, kadang-kadang terbuka bagi kamu hakikat hal dengan nafi ataupun isbat. Meunyoe nafi, hana trok laju. Meunyoe isbat, trok. Jadi geubri harapan lé Imam Ghazali dengan berkat mujahadah dan tajarrud lit talab kadang bisa trok. Dan meumada akan kamu pada masuk dalam mencari ilmu dan beramal oleh sepakat kelompok tiga di atasnya. Likot lah, likot kalau peugah. Ittifaq ban lhée boh kelompok untuk troh geutanyoe kepada ilham ilahi adalah ilmu dan amal. Pajan trok nyan ka geukait lom dengan ilmu dan amal akan trok apabila tidak adalah tujuan kamu daripada menanya akan dawa-dawi. Soal-soal dalam tatuntut ilmu kan untuk meudawa-dawi, tetapi adalah tujuan kamu mencari kemenangan. Nyan ka, bak tuntut ilmu lom, bak beramal lom, bék tujuan jadal. Pakon geutanyoe tabeuet na jeuet tameudawa ngon ureuëng laén, ka kon laju, han trok. Bandingan lom, inoe galak teuh. Galak teuh Imam Ghazali lé geupeugah secara ilmiah, kadang-kadang han trok pikeran geutanyoe na contoh. Seperti seorang sakit yang mencari kesembuhan, bukan meudawa ngon doktor. Geutanyoe tajak u rumoh sakét, lé peuriksa, tatanyong, "Padub tensi lôn?" 180. Nyan salah nyan. Hana gét neupeuriksa bunoe. Nyan periksa mantong ka tameudawa. Oh, ijok ubat pih tameudawa. Nyan kon ubat peutreun darah tinggi, ubat siju, Sanmol ijok. Han puléh dah. Jadi, geutanyoe berobat ikut arahan doktor. Han keunong, lah, han puléh, han kureueng, bék neujak u laén. Nyoe keubiasaan dah. Teumeunak lom. Peue pat mai pabéh péng ayah jak sikula. Sakét bak geutanyoe, nyang inan phon nilai ka karu. Kiban sakét keu meunan. Wawancara kiban sakét, peugah-peugah. Nyan awak geupeugah. Rugoe jak sikula, habéh péng ayah mantong. Sakét bak geutanyoe. Geupike gobnyan kacap doktor. Badan pak bumoe. Nyoe lôn peuingat, bék neujak ho laén pakon. Meunyoe neujak ho laén nyan phon jih. Yang namanya obat adalah tajribah, tes, tidak tepat sasaran. Hai, na mangat lé. Mangat. Takée boh mangat mah. Nyan takée kan? Neujak bak teuh. Maka hana leubeh 3 uroe ju. Beda ngon menteri, tion. Dan hati-hati beuh, ubat bak menteri sese jih, nyoe sese. Dosis sese bak moto. Gura, mesti lôn, roh lôn tubuh bahasa Indonesia keu awak keu Aceh, sese lôn di na. Ka ipike awaknyan mumang. Miligram. Pu tanya dosis. Dosis jih tinggi, paling pun 500. Nyan keujeuet na satu bahaya cit. Ka lheueh tameuubat bak mantri, tajak bak doktor, peuh, soh-soh, kupuléh. Jeuet cerita bacut. Lôn pernah kan, watée mula-mula covid. Cok buat bak mantri, puléh. Kontan kata, seuuem. Dan dah sakét ulée. Cok sigoe teuk ka ireuwang lom, iwoe telepon, kalon. Ubat nyoe han cocok kualit. Telepon Iskandar, ibi resep laén. Turun dari ubat mantri ke doktor. Alhamdulillah. Hai. Pakon tahu ilée. Dan na neupike pakon jeuet. Sidroe ureuëng nyang ka meudalam dalam satu ilmu geupeutunyok oleh Allah kepada ilmu nyang laén. Maka meunyoe lôn hana payah lôn jak keu doktor laén kong ho. Hai, itu tuju sanmong ku bak kajian nyan minta ya kan. Lampu mandum. Hai patéh. Ya kan? Ipeutreun. Pun dosis. Ipeutreun. Makai ubat doktor ijok 3 uroe. Nyan meunyoe hana kureueng gisa lom. Lôn pernah ka kalon lôn nyoe, paki teuma lé. Deungoe mantong. Jameun keu jameun lôn watée woe di Aji batuk, 3 buleuen, 4 buleuen. Han puléh di Aceh, u Medan puléh. Suroso ngon doktor. Padahai nyang lôn ubat, na jiôh beda cit, ubat ie cit. Puléh. Saboh watée ban-ban woe Dokto Iskandar, spesialis peunyakit dalam, lôn kheun. Lôn hai kupike payah jak Medan sabe watée bacut. Neuci peuubat lôn nyang teungoh batuk beupuléh. Ijok teuk ubat nyang paleng reundah ipeugah. Nyan cit lagée nyan buet jih, cuma hana ipeugah, nyoe ipeugah. Nyoe ubat nyang paleng reundah jih, 3 uroe pajoh. Hana ipupéng. Nyoe meunan bahasa Aceh? Hana ipupéng. Lagée soe batuk-batuk. Jak lom, ipeuék bacut. Nyoe lôn peuék bacut. Kureueng bacut hana puléh. Lôn jak lom, nyoe ka abéh ubat bak lôn. Nyoe puléh, alhamdulillah, meunyoe na jak laén puléh. Ya. Cuman beda nyang peue ijok, peue lôn hana peureulée lôn. Nyang peureulée lôn peue? Puléh. Ya. Ya. Tapi, ya. Lagée ureuëng sakét, ia meucari puléh kon jak meudawa ngon dokto. Karena tidak terkaya akan seseorang oleh sepakat seluruh doktor padanya. Ubena doktor ka sepakat nyan ubat trok bak geutanyoe kon tajép dan meudawa, han puléh. Wallahu a'lam.